Mbuo gorngv taux nyei wuov, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei hnangv nor yiem oc. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac buangh ziex nyungc weic zuqc naaiv baamh gen naaiv daaih souv wuov. Maiv haaix dauh dunx duqv gorngv yie mv buangh nyungc, yie mv buangh nyungc. Maiv haaix dauh gorngv haaix gorngv joux waac. Mv baac maaih deix naaic, Ging-Sou gorngv meih buangh nyei caux yie buangh nyei fih hnangv nyei. Zeiz nyei. Dongh ih zanc nyungc yinh naaiv nor, dauh dauh mienh buangh nyei daaih fih hnangv nyei. Mienh zuqc seix yinh naaiv. Mv baac jiex mingh wuov deix naaic, maaih deix buangh nyei naaic heng deix hniev deix. Meih buangh ganh nyungc deix, yie buangh ganh nyungc deix. Nyungc naaiv nzaic zingh. Mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv buangh deix jauv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo yiem daaih orqv sin daaih, yiem naaiv baamh gen daaih juangc naaiv baamh gen nyei, mbuo daaih yietc zungv buangh fih hnangv nzengc. Mv baac mbuo nyungc-nyungc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc diev, zuqc diev, diev liuz nqa'haav mbuo buangh nyei ziangh hoc, yie gorngv mbuo meih mv duqv nzauh. Zeiz nyei lorqc, yie haih gorngv mbuo meih mv duqv nzauh nyei, mv baac mv nyungc jauv nor maiv haaix dauh biauv duqv ndutv, maiv haaix jangx gaengh mbuo jiex gorngv, maiv haaix dauh gorngv mv nzauh lorqc. Mbuo nyei yietc dauh hmuangv doic naaic leih mbuo naaic, maiv haaix dauh mv nzauh. Hngongx mingh ga'naaiv hngongx yaac mv nzauh nyei. Mbuo mienh guai mienh aengx gauh nzauh camv, camv camv. Mbuo gorngv zinh nziouv muangx faaux bieqc cuotv caux mbuo juangc biauv, juangc nyanc, juangc hopv, gorngv waac orn meih orn yie hnyouv, yie orn meih hnyouv. Maaih deix nzunc baav naaic mbuo caux bouc, mbuo nzunc baav mbuo caux bouc, haih caux mouc zipv hmuangv doic nyei. Mv baac laangz zaangc mienh ga'hlen mienh mv ndongc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo guangc jiex ga'siepv. Mbuo nyei hmuangv doic naaiv, yie hmuangv naaiv gorngv liuz guangc mi'aqv. Mv baac hnangv taux deic-bung mienh naaiv guangc gaax deix, mv baac mbuo Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv mbuo zuqc guangc, zuqc guangc, guangc zuiz. Dongh nzauh mbuo nyei laanh hnamv laanh cingx daaih orn bieqc Ziouv hnyouv gorngv, yie mbuo yaac maiv haaix dauh haih gorngv mbuo nduov naaiv dorc mbuo, mbuo yietc zungv mbuo hmuangv doic, caux jienv duqv heuc mbuo heuc wuov, za'juoqv, mv zeiz spec. Spec ih zanc nyei cing-jaa mbuo daaih pin mbuo daaih, naaiv daaih wuov, daaih yaauv oc. Benx ih muonz nor, yie ei nyei cing-jaa naaiv heuc juoh, spec. Yie mbuo hnamv mbuo nyei, mbuo mingh mv taux tengx haaix dauh yaac mv benx hnyouv. Yie mbuo jiu-baang doic daaih tengx mbuo nyei. Hnangv gorngv camv deix zuqc dauh oc, mbuo daaih Tin-Hungh mienh yietc biauv mienh mv zeiz, mbuo benx yietc norm sin. Mbuo jiu-baang mienh benx norm sin, Giduc benx mbuo m'nqorngv. Mbuo yietc zungv dengv, mbuo yietc zungv dengv Giduc nyei m'nqorngv, mbuo benx biauv sin. Meih mun yie yaac mun, meih nzauh yie yaac nzauh, meih nyiemv yie yaac nyiemv. Korv-lienh laanh korv-lienh laanh oc. Ih hnoi Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ninh gorngv heuc daaih yie gorngv, mbuo bieqc gorngv deix liuz mbuo bieqc Ging-Sou oc. Ih hnoi yie mv buangh ndaauv la'nyuoqv nyei oc. Bieqc Ging-Sou Yaagorpc da'1 zaang 12 yiemc, doqc yietc yiemc, yietc yiemc yiemc ndaangc. Haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Bieqc hnyouv nyei oc, naaiv Ging-Sou waac, mienh waac. Gorngv Janx nor mbuo gorngv zuqc mienh faan, mbuo mienh nor mbuo doqc liuz bieqc hnyouv nyei. Mbuo hiuv duqv fai? Nyungc-nyungc mbuo zuqc diev. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc diev, mv duqv zuqc ga'qiex beqv, mv duqv huaang. Ging-Sou gorngv haiz mbuo zuqc longc noic, longc longx nyei. Mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo gengh zuqc longx corngh longx hnamv. Gorngv taux gorngv mbuo buangh nyei sic naaiv mv zeiz nduov juoh mbuo baeqv mbuo, mbuo ganh buangh aqv. Lungh ndiev mienh haaix dauh buangh nyei, maaih deix buangh ndaangc deix, maaih deix buangh nqa'haav deix. Mbuo ganh yaac zungv maaih hnoi mbuo zungv da'hnangv nor oc, da'hnangv nor saan nor maaih hnoi mbuo zungv zuqc mingh taux Tin-Hungh nyei wuov tin-dorngh. Mv baac mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo duqv hmuangv doic haaix nzauh maiv hiuv, mv baac mbuo taux mbuo mingh mbuo daaih mingh aqv. Ih zanc ninh mingh ninh mv haih gunv mbuo gorngv mbuo maa mbuo die mbuo nzauh haic. Yie mingh naaiv haiz maiv haih mingh, weic zuqc mbuo nzauh haic, maiv haih hnangv naaic aqv, weic zuqc Ziouv dorh zuqc hnangv cingx kaeqv gorngv nor. Mbuo nyei lingh wuonh oix duqv njoux nyei ziangh hoc mbuo zuqc goiv yienc. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc maiv goiv yienc, mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Haaix zanc mbuo nyei sin goiv yienc nyei ziangh hoc, mbuo nyei nduov ndopv-liuh, liuh doqc caeqv coc mbuo sin goiv yienc, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh. Kaeqv gorngv tent, tabernacle, mbuo nyei ndopv-liuh. Naaiv mbuo duqv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux yiem tin-dorngh wuov, mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc weic Tin-Hungh oc laengz bun mbuo, dongh mbuo hnamv nyei wuov deix. Hnamv ninh dongh haaix deix, haaix zanc yaac biomv faaux biomv njiec. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix mingh zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Haaix ndorm leiz-baaix kungx nyei ziangh hoc mbuo mingh wuov ceng Tin-Hungh, oix mingh wuov juangc jienv, bun mienh duqv buatc mienh hmien, mbuo duqv buatc mienh hmien. Meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih hnyouv. Haaix jangx gorngv taux domh nauz wuov ninh waaic-mbaeqc daaih, zungv haiz gaax daaih mv duqv nor, mv baac hnangv nor yaac oix zuqc daaih, oix zuqc maaih nyungc maengc, oix zuqc maaih nyungc hnyouv. Maiv haih zoux, maiv zuqc taux zueiz jienv nor, mienh ziouv buatc, mienh buatc, ov, ninh mv baac daaih nyei. Orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac orn duqv ninh hnyouv. Ninh taux buatc ninh hnamv nyei, ninh yaac orn duqv ninh hnyouv sapv oc. Hnangv naaic mbuo laanh orn laanh hnyouv, laanh nduov, ga'ndiev laanh mbuo weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh hnamv wuov deix oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'faam yiemc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo zuqc ceng ninh, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Korv-lienh mbuo se dongh haaix dauh? Mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, lungh ndiev maanc fingx mienh nyei Ziouv. Mv baac mv gaengh duqv goiv hnyouv sienx Ziouv deix, mv deix naaic mv gaengh benx Ziouv nyei naamh nyouz. Dongh mbuo maaih mbuox, dongh mbuo mienh maan jienv mienh gorngv taux mbuo daux gaux, bungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh fiev jienv yiem ziangh maanc daan wuov deix, dongh mv deix aqv oc. Dongh mv deix mienh aqv, Tin-Hungh oix orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv namx hnyouv. Mbuo weic zuqc maaih Tin-Hungh ndaam-dorng, mv gunv mbuo buangh, mbuo jangx taux ih zanc mbuo mangc jiex Lauv Deic-Bung, jiex Taiv Deic-Bung, mbuo buatc hnangv nor, mienh nzuonx seix naaic mbiouh mv mbiouh jienv mba'miuh gauh i faaux aqv. Bueix jienv ndau gengh biomv biomv nyei, mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh weic haaix diuc ih zanc mv buatc mbuo nyiemv camv, nyiemv deix baav hnangv, weic haaix diuc? Weic zuqc nyei m'zing nyei wuom-mueic Tin-Hungh tengx sortv nqaai mi'aqv, mbuo mv zuqc nyiemv. Yiem tin-dorngh, dongh mingh mingh tin-dorngh mienh yiem wuov yaac Tin-Hungh oix tengx ninh sortv nqoi ninh deix jienv wuom-mueic. Mbuo hmuangv doic yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh tengx mbuo sortv nqoi wuom-mueic mi'aqv, mbuo mv zuqc zanc hnangv loz-hnoi nor, daic mingh nyiemv taux fungx cuotv mv baac nzuonx daaih caux duqv lui duqv lui nyiemv. Weic haaix diuc? Weic mbuo zuqc mbuo nyei Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc tengx mbuo hingh jiex mv deix zuqc nyiemv nyei jauv. Mbuo zuqc nyiemv haaix nzauh nyei oc, haaix nzauh nyei, korv-lienh nyei, ninh leih mbuo mingh. Mbuo jangx ninh camv nyei. Ninh aeqv, ninh cuotv mingh ninh mv haih jangx mbuo, weic zuqc ninh faaux tin-dorngh, yiem tin-dorngh, yiem dorngx mienh, mv baac mbuo jangx ninh camv nyei. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh mienh se maaih nyungc hnyouv oc, laengz zingh zanc bun ninh tov Tin-Hungh zanc-zanc orn jienv mbuo ga'ziouv hnyouv caux mbuo dongh yiem. Mv gunv mbuo i hmuangv gox mv baac mbuo maaih sieqv maaih dorn, oc, dorn mv maaih, maaih sieqv nyei oc, maaih sieqv maaih weiv. Hnamv daaih ninh mbuo zungv mv haih guangc mbuo, mbuo yaac oix zuqc daaih mangc mbuo. Yaac caux jienv naaiv youz oc, youz yaac wuov yiem camv doh mv baac daaih buatc mbuo maaih, buatc mbuo buangh, buangh mv deix jauv daaih buatc ninh gengh daaih naaiv diqv dorng jienv tengx mbuo mangc. Yie buatc longx hnyouv nyei, buatc mbuo sieqv yaac dongh hnyouv, waac-fun yaac zungv dongh hnyouv nyei, tengx jienv mbuo liuc leiz mv kang go. Jiu-baang mienh daaih duqv taux deix mv taux deix, buatc ninh mbuo ganh yaac yiem naaiv diqv dorng nyei zoux. Naaiv laengz zingh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaiv mv kang naaiv yaac Baulo fiev bun Ko^lin^to Zingh nyei fienx oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'juov yiemc. Gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zuqc, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv joux waac naaiv gengh longc jienv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo nyungc-nyungc mbuo kaux mbuo Tin-Hungh, tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih zei maaih naanc maaih baengc oix mingh haaix, hnangv haaix nor cietv gorngv nor, mbuo oix mingh haaix, mbuo Tin-Hungh mienh yiem haaix ndongc haaix zuqc jangx jienv daux gaux. Hnangv gorngv nor, bieqc nzangc-ndaix mingh haaix ndau, mv cie haaix, zueiz haaix, mbuo zuqc tov Tin-Hungh gorngv yiem naaiv, tov meih caux yie, tov meih goux yie. Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv joux waac. Yie buatc maaih dauh Janx-Meigaa zunh doz ninh gorngv mbuo maaih biei nyungc yiem mbuo biauv naaiv mbuo zuqc zorqv cuotv. Gorngv mbuo mv zorqv cuotv nor, hnangv gorngv zuqc mietc nor, mbuo zungv haih zuqc mietc aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih mienv nyei ga'naaiv oc. Maaih mienv nyei ga'naaiv yiem mbuo biauv miuc-fangx haaix nyungc baac, yiem mbuo biauv haaix norm dorngx maaih uix. Yie jangx taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic gorngv, nqa'haav setv mueiz hnoi naaic, Yesu gorngv ninh oix daaih sai-gorx mbuo naaic gaax ninh, meih oix daaih naaic maaih haaix nyungc ziangh hoc, maaih haaix nyungc bun cing gorngv meih haih daaih. Ninh gorngv yie daaih siemv haic, hnangv gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv ga'naaiv daic yie haih bun ziangh hoc yie wuov. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei biauv naaic maaih mienv nyei ga'naaiv nor, tin lungh njiec nor daaih zuqc mietc. Hnangv norm mbong, hnangv loz-hnoi mbuo gorngv nor, mv diuh ndiangx naaiv maaih yietc fiuv mienv oc. Maaih mbaengx-zing, maaih mbaengx, maaih mbaengx-zing, maaih ndiangx-zing. Mbuo buatc mbuo piv ziangh diuh ndiangx piv yopv nzengc wuov. Hnangv norm dorngx ninh maaih naaiv nyungc jauv naaic, Tin-Hungh daaih, Yesu daaih ziangh hoc zungv oix zuqc mietc aqv. Yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, yiem haaix jangx yie mbuo zuqc daux gaux. Mbuo hmuangv doic hnamv daaih mbuo yaac nzaangc gox deix wuov juoh hnamv daaih se meih se corc daux gaux nyei. Mv baac wuov baeqv nor mv duqv ninh se haih daux gaux, mv haih daux gaux hiuv, hnoi yie taux daaih caux ninh gorngv waac. Gorngv ndongc haaix hlo yaac ninh mv haiz yie, ninh gorngv yie daaih mv haiz meih. Hnangv naaic mbuo mv haih caux ninh jiu tong oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh gauh korv-lienh. Ninh mv daux gaux, mv baac Tin-Hungh zungv korv-lienh ninh ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh zungv caux ninh yiem mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv mbuo yiem haaix, mbuo zuqc daux gaux, sienx zuqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mv gunv mbuo daic mingh fai yiem naaiv baamh gen mbuo haih ceng nyei zuqc, mbuo duqv caux doic ceng Tin-Hungh. Daic mingh nyei ziangh hoc mbuo faaux tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz, mbuo yaac daaih ceng Tin-Hungh. Maiv gunv aqv, yiem haaix baac, ziangh fai daic, mbuo daaih ceng Tin-Hungh liuz aqv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux maanc Ziouv nyei Ziouv, maanc hungh Hungh, laengz gengh ngaengc waac longx gauh bun mbuo. Fi^lipv^poi 4 zaang 7 yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh baengh orn beu jienv mbuo. Tin-Hungh baengh orn caux mbuo yiem. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh bieqc njang hnoi, Tin-Hungh yaac oix beu jienv mbuo hmuangv doic, beu jienv mbuo dauh dauh jiu-baang mienh muoz-doic zungv. Ging-Sou nyei waac mv zeiz gorngv laengz daaih bun biauv-ziouv oc, laengz bun biauv mienh hnangv. Ging-Sou nyei waac laengz bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh, maiv gunv gox fai lunx, jangx sieqv, Tin-Hungh oix beu jienv mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac laengz duqv ndongc naaiv longx. Hnangv nor mbuo horpc zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc zeix hnamv mbuo Tin-Hungh, ceng mbuo Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv, gorngv mbuo njien-youh nor, mbuo zuqc baaux nzung, baaux nzung. Mbuo bieqc tin-dorngh nyei ziangh hoc mbuo zuqc baaux jienv nzung, yaang jienv buoz bieqc, gorngv yie mbuo duqv, yie duqv bieqc tin-dorngh, yie zanc saan duqv bieqc tin-dorngh, duqv bieqc Tin-Hungh. Ninh baaux jienv nzung bieqc Tin-Hungh caux Tin-Hungh yiem wuov. Naaiv dongh nyungc wuov jauv naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo, taux mbuo nyei sin zuqc ciev ziec caeqv, ndopv liuh caux mbuo nyei norm liuh caeqv ziangh hoc naaiv, mbuo nyei wuonh mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov. Hnangv naaiv mbuo gengh lamh hnamv gorngv mienh muoz-doic yietc zungv naaiv, weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo se norm zinh nziouv muangx mbuo zuqc jorm zungv fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo maaih qangx fai mv maaih qangx, yiem biauv yiem haaix, longx fai ciouv, mbuo zuqc zanc nyanc daux gaux jouh Tin-Hungh tengx jienv mbuo, beu jienv mbuo maaih baengh orn. Jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv maaih baengh orn nyei. Yo^han Sou 16 zaang 22 yiemc yaac maaih waac hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yaac hnangv naaiv nor. Ih zanc meih mbuo hnyouv nzauh, mv baac yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Ninh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn dongh baamh mienh hnamv maiv zaaic, hnamv maiv zaaic, jangx mv taux, mbuo zungv maiv hiuv nyei baengh orn. Tin-Hungh oix ceix bun mbuo maaih norm hnoi oc, dauh dauh mbuo zungv duqv buatc zieqv duqv. Ziouc beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu, mbuo mv zeiz mangc dorngc guaix nor. Njien-youh orn-lorqc, naaiv nyungc orn-lorqc, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Mbuo ganh lorz daaih orn-lorqc haih, wuov, haih deix laaih nyei, haih nzengc nyei. Gorngv yie ih hnoi oix orn-lorqc, mingh jiex mbong buonv orv maaih orn-lorqc, mv baac haih nzengc nyei. Taux ziouc yietc hlaax nyeic jiex mingh jueiz yaac guon mi'aqv, mbuo yaac zueiz jienv biauv zuov jienv oc. Mv baac Tin-Hungh orn-lorqc, yietc liuz orn-lorqc caux mbuo yiem. Mbuo yietc liuz maaih orn-lorqc, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Tin-Hungh beu jienv mbuo caux mbuo dongh yiem yietc liuz. Ndau maaih yie gorngv yiemc yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'nyeic. Ninh gorngv, Meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem. Meih jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom yaac maiv yiemx meih. Meih yangh douz jiex, meih maiv zuqc douz buov. Douz-mbietc yaac maiv ziec meih. Ging-Sou laengz jienv nyei waac, mbuo buangh nyei oc, mv baac buangh liuz nqa'haav hnangv nor, mv deix ngaengc waac laengz jienv gorngv mbuox mbuo, mbuo jiex wuom, mbuo nyei zaux yaac maiv ndorn. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo jiex ndaaih, ndaaih yaac mv guaatv mbuo, yaac mv yiemx mbuo. Ih zanc mbuo buatc lungh ndiev wuom guaatv wuom yiemx camv gorngv, mv baac Tin-Hungh ngaengc waac gorngv, Yie maiv bun wuom guaatv meih. Yangh douz, douz zuqc mbuo yangh douz jiex, douz zuqc douz ziec. Yie yaac beu jienv mbuo, mbuo maaih dorngx ciex maaih jauv simv. Ih jaax lungh ndiev mienh muoz-doic mv deix jauv camv gorngv, gorngv deix bieqc taux mbuo mienh muoz-doic caux fiem camv, mbuo norm zinh nziouv muangx oix zuqc kaux wuonv mbuo Tin-Hungh duqv bungx lorz. Mv gunv mbuo gox, zueiz jienv biauv mbuo norm-norm Sunday mbuo mingh mv taux, Wuov ceng Tin-Hungh bun mbuo nyei biauv mbuo corc zuqc longc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh gorngv, yie gox mingh mv duqv, mv baac yie corc hnamv meih. Tov Tin-Hungh caux mbuo dorh yiem beiv gouv mbuo yietc zungv. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv ih hnoi nduov, mv norm yinh zong oc, mbuo buatc mbuo haiz ga'eix aqc haic nor, mv baac yie jiez gorn daaih, Tin-Hungh tengx jiu-baang mienh muoz-doic dongh lunx lunx deix deix haih zuov lai-hnaangx daaih taux mbenc liuc leiz mv norm yinh zong. Mv norm ih hnoi norm leiz-baaix naaiv ziangx aqv oc. Mbuo jiu-baang mienh doic, mienh muoz-doic, mbuo biauv-ziouv gorngv mbuo mv kang yinh naaiv sung aqv. Tov Tin-Hungh nduov caux mbuo dongh yiem, tengx mbuo jeiv nzauh, tengx mbuo orn hnyouv, tengx mbuo mbienx, mbienx zoux doic mbienx mbuo, bun mbuo mv nzauh camv jiex ndaangc. Hengx gau naaic mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic mbuo nzauh camv gorx, nzauh zuqc ziangh hnyangx nyei nziaaux yaac mv baac. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh orn nyei hnyouv naaic, hnamv daaih se zungv nzauh camx baav, camx baav liuz, Tin-Hungh orn hnyouv, Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem beu jienv mbuo hmuangv doic zungv maaih baengh orn. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun daaih norm yinh nyei mienh tengx jienv mbenc yaac mbenc hopv zoux ziex nyungc. Yie ganh nor gox deix yie mv tengx ndongc haaix aqv. Ih zanc yie gorngv mbuo gorngv jiu-baang mbuo benx sin oc, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maaih deix zoux nyanc zoux hopv, maaih deix dorh nzung, maaih deix dorh Ging-Sou, maaih deix orn hnyouv doic. Yietc dauh zoux nyungc, yietc dauh zoux nyungc, hnangv ziangx siepv nyei ziangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv nduov mbuo guangc mbuo gong guangc ziouc daaih tengx biauv-ziouv liuc leiz mv kang jauv sung, ceix fuqv bun nduov dauh mbuo gorngv baeqv, zoux baeqv, hnangv naaic se nduov mbuo, meih nyei fun ndortv, meih yaac nduov guangc jienv ziangh hoc gengh siev jienv ziangh hoc ziangh norm leiz-baaix nyei naaiv tengx meih gorx mbuo liuc leiz. Tov Tin-Hungh beu goux meih fih hnangv, ceix fuqv bun meih, ceix fuqv bun mbuo hmuangv doic zungv oc. Jiex liuz hnoi bun mbuo maaih baengh orn. Mienh se gorngv mbuo nyei muoz-doic dongh wuov nor mv baac mv duqv, yiem mv fatv daaih liuz daaih hnyouv hnamv duqv maaih tengx, tengx mv taux daaih. Daaih hnangv gorngv naaic guangc se hiuv duqv Tin-Hungh daaih maaih Tin-Hungh nyei wuov jiu-baang mienh daaih lomh nzoih tengx jienv liuc leiz mv kang jauv. Yie gorngv buatc ninh mbuo ndau wuov gox nyei se daaih gorngv gox aqv, mingh mv duqv nzuonx mv duqv, mv baac longx nyei yaac hnangv gorngv naaic, yaac ganh yaac ninh mbuo yaac mv haih, mienh muoz maaih tengx yaac mv haih mingh tengx mv taux. Mienh muoz wuov nor qiemx zuqc ninh mbuo yaac mv haih mingh tengx, mv ginv jiex se daaih hnangv gorngv naaic, bangc maaih Tin-Hungh nyei hnamv daaih liuz, mbuo hnangv mbuo gorngv nor wuov, Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh muoz, daaih laanh hnamv laanh, daaih laengz zingh mienh muoz, hnamv mienh muoz, wuov yie mbuo naaiv, wuov tengx nyei, mv baac daaih taux tengx taux daaih, laengz zingh lorqc, laengz zingh. Meih daaih diqv dorng yiem naaiv tengx mbuo longx haic. Yie oix gorngv joux wuov, ninh sieqv mbuo deix jaax nzunc nor, yie oix gorngv joux mbuo.